a todos y bienvenidos una vez más a mi canal, la Little Things and Not So Little Things I Love. Y bueno, hoy les traigo un haul que da mucha emoción porque es el haul del Día de la Madre, que me regalaron por el Día de la Madre y que me regaló por el Día de la Madre. Y bueno, fue el domingo pasado, ya es una semana, pero bueno, estaba esperando porque uno de estos artículos no había llegado a tienda, así que tuve que esperar. Lo ordené ese día, bueno, mi esposo y mi bebé lo ordenaron ese día por mí y llegó en la semana, así que bueno, aquí está. Lo primero que tengo que decir es que bueno, que el mejor regalo que una madre tiene pues obviamente son sus hijos, y yo estoy súper feliz y agradecida con la vida, con Dios y con mis doctores porque tengo una bebé preciosa y pues me costó mucho tenerla y gracias a Dios ya la tengo y puedo celebrar el Día de la Madre. Y como digo, el mejor regalo que uno puede tener el Día de la Madre es tener a sus hijos con uno, y yo tengo la dicha de tener a mi niña conmigo. Este es mi segundo Día de la Madre y bueno, ella es mi mejor regalo. Si la quieren ver, bueno, yo no la pongo de frente, pero en Instagram pueden ver alguna foto de ella justo el Día de la Madre. Y bueno, vamos a empezar con estos regalos del Día de la Madre. Vamos a ir de lo más pequeño a lo más grande, ¿ok? Entonces, lo primero es, este regalo es un labial de Christian Louboutin. Yo solamente tenía zapatos hasta ahora de Christian Louboutin, nunca he comprado un bolso ni maquillaje. Una vez compré una pintura de uñas, sí, y se la regalé a mi hermana. Pero bueno, aquí está, este labial. Es que me parece tan bonito el empaque. Y bueno, la presentación del labial, vamos a sacarlo. A ver qué dice. Trae como un dust bag para cargarlo. Y bueno, obviamente uno no lo va a cargar como collar, pero bueno, es bonito tenerlo. Aquí está, qué bonito. Es en color rojo, quería un labial rojo. Y bueno, como ya saben que la cámara está un poco lejos, yo les voy a dejar después una foto, ¿ok? Pero aquí está, un labial de Christian Louboutin. Ya luego les contaré qué tal es, qué tal pinta, cómo es la calidad, cómo es el color. Pero bueno, en todo caso este regalo es súper bonito y original. Ojalá valga la pena lo que cuesta por la calidad del producto. Ya veremos. Ese es el primer regalo del día de la Madre. El segundo es este de Christian de Louis Vuitton, que fue el que dije que pedí, pero estuve esperando porque ese día ya se había agotado en la tienda. Bueno, aquí está el comprobante de la compra. Bueno, el Sales Associate que me vendió esto, que no es la misma de siempre, mi querida Sales Associate, sino otro de la tienda, pero ellos son súper adorables todos, en verdad. La verdad que la tienda que a mí me toca de Louis Vuitton, la más cercana a mi casa aquí en Miami, todos son adorables conmigo y conmigo. Me dieron a probar los perfumes que bueno, ya yo los había visto ahí en display y la verdad que tienen unos muy ricos. A mí no me gusta el olor de las rosas en perfume, me encantan las rosas y me encanta cómo huelen en realidad, pero no cuando las transforman en perfumes. Tampoco me gusta el olor de los perfumes que sean mucho de flores, pero sí me gusta mucho el olor de la vainilla, y encontré uno de las fragancias de Louis Vuitton que me encanta porque es a vainilla, y es el Contre Moi. El Contre Moi es un olor que bueno, a mí me mata. Tiene un olor a vainilla y es fuerte, así que estoy segura que voy a comprar ese perfume. Bueno, pruébenlo si no los han probado, porque la verdad que tienen un olor intenso y a mí me parece eso bien, son más duraderos. Pero bueno, vamos a la compra. ¿Qué es esto? Vamos a ver qué hay en esta caja. Bueno, esto es un SLG pequeño, pero que yo tenía tiempo queriendo tener, porque el pouch de maquillaje que ya les mostré en el video de que hay dentro de mi pochette Métis era muy grande
Y yo quería probar, ya les dije en ese video que yo quería ir probando SLGs más pequeños para no tener que estar cambiando cuando cambio de bolsos. Y por eso había leído muchos reviews y me habían recomendado mucho el pochette pequeñito, el mini pochette este. Tiene un tamaño ideal, ¿verdad? Para... Uy, ¿qué trae aquí dentro? Bueno, lo que te dice que está, de qué está hecho, ¿no? Yo creo que yo lo voy a usar para el maquillaje. Yo creo que aquí me cabe lo esencial que uno lleve en su bolso, porque obviamente pues nada, el maquillaje grande está en la casa de uno y uno se maquilla antes de salir, pero bueno, siempre te gusta retocarte. Yo creo que aquí me cabe perfectamente eso con lo que yo me retoco. Este mini pochette está muy bonito, que se lo puse a Mía como un bolso y le encantó. Yo creo que terminaré comprándole uno en otro color a Mía para que lo use como un bolso pequeño. Pero la verdad, he leído muchos reviews y visto muchos reviews aquí en YouTube, y esto es una pieza que todo el mundo debería tener, porque incluso, qué sé yo, vas al mercado, vas a la gasolinera o vas aquí te cabe perfectamente los ID, un pequeño car holder, te cabe las llaves del coche y las llaves de la casa y pues perfecto. Entonces este mini pochette tenía mucho tiempo queriendo uno, y bueno, pues aquí está, de regalo del Día de la Madre, de mis seres queridos tan maravillosos. Vamos a guardar. Aquí está la referencia y el número que le dan. Vamos a quitar esto de aquí para que no nos quite la luz también. Y el último, tengo mucho tiempo queriendo un bolso Valentino. Tengo mucho tiempo queriendo un bolso rosado. Y ya saben, pero este año vino tan fuerte el rosado para primavera y para verano. Y yo quería un bolso rosa, pero no quería uno muy grande, porque ya yo tengo uno grande de Prada, que han visto en mi Instagram, que bueno, algún día lo verán cuando haga la colección de bolsas, que quiero hacerlo pronto. Pero quería un bolso de rosa pálido, no muy grande, de mediano a pequeño, y encontré este Valentino hermosísimo. Ya me parece un sueño bolso, y es otro regalo del Día de la Madre, va por eso significar mucho también. Wow, la verdad que este bolso está súper bonito. Miren qué belleza. Díganme que no es el vitelo clásico de Valentino. Este es el tamaño pequeño y bueno, se puede usar como bolso en el hombro o se puede usar como crossbody, porque trae la tira suficientemente larga para hacer el crossbody. Yo tengo unas cuñas o wets de Valentino que son exactamente este rosa. Esto va a ir perfecto con ellas, me encanta. Y bueno, el tamaño ya saben, es el vitelo pequeño de Valentino. Se abre igual que el pochette métis, con este lock que le das a los dos lados y se abre. Y bueno, tiene un compartimiento solo, un bolsillo con cierre, las etiquetas, y otro bolsillito que no tiene cierre. Yo me imagino que aquí me va a caber el mini pochette y poco más, a lo mejor un card holder, o solamente el monedero y el maquillaje en algún lado y las llaves de la casa, por supuesto, o del coche. No es un bolso grande, pero creo que va a ser su cometido y es muy bonito. Y yo ahora estoy encantada con mis regalos del Día de la Madre, tanto el mini pochette como este bolso de Valentino, como este labial de Christian Louboutin. Seguro que los voy a usar mucho. Este me encanta. Quería hablarles, hoy tengo puesto este brazalete tan bonito y ya me habían preguntado por la calle que de dónde es, y yo quería decírseles porque es de una amiga. La diseñadora que hace estas joyas es una amiga mía,
y tiene muchísimo talento. Y su página de Instagram, para que la sigan y puedan hacerle pedidos, es BeJewel. Yo les voy a dejar el link en la cajita de abajo, pero miren qué bonita. Se adapta, bueno, es tan elegante y me gusta mucho. Ya saben, se los voy a dejar el link. Y bueno, esto es todo por hoy. No olviden, si les ha gustado este video, suscribirse al canal y darle deditos arriba. Y bueno, espero poder seguir haciendo estos videos que a mí me hace ilusión hacerlos, y espero que a ustedes les haga ilusión recibirlos. La verdad que hasta ahora los mails y los mensajes, los comentarios que me han dejado diciéndome esto que yo había visto, que es que hacía falta reviews de artículos de lujo en español, pues la gente le ha tenido muy buena recepción y me han dicho que sí, que hacían falta y que lo siga haciendo, y por supuesto que mientras pueda los haré. Así que bueno, ya saben, suscribirse. Y quería decirle a mi suscriptora Jenny, que me ha pedido mucho un video comparando los tamaños de los bolsos de Chanel, que ese es el próximo video. Lo que pasa es que claro, se atravesó el Día de la Madre y había que hacer este unboxing haul del Día de la Madre, pero es el próximo video, lo prometo, es el próximo. Así que muchas gracias, suscriptores, por todo su feedback, por pedirme videos, que es lo que quiero hacer lo que ustedes me piden, y bueno, aquí seguimos y espero que por mucho tiempo. Así que, como siempre, un beso. No olviden suscribirse. No olviden también suscribirse a mi Instagram, porque ahí pueden ver cada día cómo combino todas estas piezas que les muestro. Y bueno, porque me gustaría mucho que se pasaran por allí también. Bueno, hasta la próxima.